Shalom Aleichem ani Kristuni takuk dai bakuk chang. Padi chang tini kisa seman lainai. Alam bak ni kokno chang esere ne lainai. Tamni bagi male chang semano tabuk chini Christian rock ni langmao haikeba je. Chang je Jisu no poito klai tongnai rock ni langmao kabang ma problem engi tong. Te o problem rock ni chang bahai ke yogi manai. Obnoti kisah sanai. Nadi Jesus no saka. Matthew chapter 11 verse 28. Pojatoi lengjak borok ani thani faidi ang rokno lenglama ranai ni saka. Praise the Lord. Ge faidi chung jotono Jesus no poito khlai no afa sajla tai phola kathani mungai chung baptisma ya chaka. Tai Jesus no poito khlai tong. Ge Jesus lo saka bini thani phaikanke chung bo lenglama ranai nei. Kipia sentabuk baptisma naman yaglo tamni bagi as problem ngani nang tamni bagi chinnu kungo problem phai tamni bagi rang puisa ni bial tamni bagi nukungo walai suglai tan bagi ani besa betiro koknaya tamni bagi ani nukungo khaksang ma grei pia jisul saka ani thani phai di ang lenglama ranai pia chung baptisma naman yaglo chini nukungo tawisa amahai problem tamni bagi Padi ke awon tu jeng Babelo tu seman lainnya jeno jeng o problem rok ni yakni kagai te o problem rok ni hak chal ke tongai Jisu ni hamari no ia chagai tong manani bagi ge faidi jeng alam bak ni kok thai pur lainnya Mark chapter 10 verse 51 Jisu bono hai hinai sangka neng tamanai ano tamo klaidi Hoda ang mokol nukfina muchungo nui bo saka. Praise the Lord. Praise the Lord. Orosung nugo bar timai nui koroksa pula. Bom Jisu bono nugui tongo bo mokol pula bo mokol nugya. Jepru bo Jisu ni gana foy yasku sungui kalai feka. Jisu bono hai hinai sangka neng ani thani tamanai ano tamo klaidi hun nei Jisu bono sangka ani Kristni ta khoktai bukhuk ro tabuk bohina Jisu chungno sungoi na tongo pia bo Jisu nugui tongo o bartha mai bo mokol nugya kana bo mokol lukna nango nei pe Jisu tabuk chungno nugui tongo chini nukungo problem walai suklai rang puisa ni bial kabangma financial ni problem sabutai koknaya khaksang ma krei bo nugui tongo Hapono Jisu tabuk bo chungno hai hinai singo norok ani thani tamanai ge tabuk chung Jisu no bahai ke abono utornai chung bahai ke Jisu no sanai norok ani thani tamanai hini sajake ani Kristni ta kokte bukhuk ro o phula bo busuke mokol nungnani muchungka aboni bagi bo pra ke o daud ni sajla ano khairok jabadi ni bo bini uklogo yasku sungoi Ripirika bo hamnani bagi ani Kristni ta kokte bukhuk song abuni bagi sungbo haino chini langmo problem rok chini langmo kosto birman phaima rogo sing apru Jisu no ringnani nango apru chung Jisu ni thani khaisik nani nango te Jisu no chung sana nango tamni bagi melo Jisu sini problem no saimano bosao angrok ni bokrok ni khnai suda lekhajak Tenu Jisu sini problem no saimano itongo haipuno Jisu chung no kaisa bo prasno khlai o prasno angkha neng ani thani tamonai neng ano tamo khlai di hun Jisu Simon chini nukung ni problem walai suklai bulai toklai bebak no phe Jisu tabuk chungno hai ni singo ani thani tamanai ge faidi chung bono answer lai nai chini o problem rokno chungbo Jisu no share klai nai tamni bagi mele Jisu saka norok ani mungoi san kangkai ang abo norok no bebak na khlai renai ni bo John chapter 14 ni 14 bo saka gaboni bagi or saka nai di barti mai bo hai ni saka Hoda ang tewisa nuknani muchungo pia jodi o barti mai bo jodi Jisu no kok thaisa sayake bo tini mokol nugyano ngai tongkhamo pia bo Jisu no saka hoda ang tewisa mokol nuknani muchungo hai hini samabai Jisu bono hamrei rikha praise the Lord hallelujah abuni bagino sini langma bo haino chung o kana hai o phula hai inani nango chung Jisu no sanani nango chini problem no surimani bisingte